Doğalgazlı Chopin nasıl çalışır? İlk önce bakın şu konumda, nokta konumunda şu anda cihazımız kapalı. İçerisinde herhangi bir alevimiz oluşmuyor. Şimdi cihazımızı açmak için önce düğmeye bastırıyoruz. Saat yönünün tersine doğru. Bu şekilde çakmak kısmına getirdiğim zaman bakın içeride alev oluştu. Birazcık bekliyorsunuz. Hemen çekmiyorsunuz. Çünkü bunlarda gaz emniyeti vardır. Elinizi hemen çekerseniz söner. Önce o gaz emniyet sensörümüzün ısıyı görerek valfi açması lazım. O yüzden de ısınması lazım. Birazcık 30 saniye kadar bekledikten sonra bu şekilde bırakıyorsunuz. Şimdi bu cihazımız sadece pilotta yakmış olduk. Bu şekilde cihazımız çalışmaz. Sadece bu şekilde alev oluşur. Sıcak suyumuzu kullanmak için de bunu bu şekilde alev kısmına aldık. Bakın gördüğünüz gibi şu anda alev kısmında buradan sonra artık ısıtma işlemini yapar. Yani sıcak suyumuzu açtığımız anda devreye girecek. Şimdi sıcak suyumuzu açalım. Bakın gördüğünüz gibi parlama olayını yaptı. Borularımızda alev oluştu. Şu anda suyumuzu ısıtacak. Buradaki kademe, burada alev boyumuz biraz daha kısadır. Burada daha yüksektir. Yani daha az ısıtır, daha çok. Yani burada daha az ısıtır, burada daha çok ısıtır. Yani yeni derece olarak düşün. Yani akan sıcaklık burada daha düşük, burada daha iyi kaynar suyu ısıtır. Bu da buradaki düğmemizde cihazımıza gelen suyun basıncını düşürerek yine aynı şekilde daha fazla ısıtmasını ve daha az ısıtmasını istiyor. Yani buradan bu düğmeyi şu şekilde çevirdiğimiz zaman buradaki düğmesini suyumuzun terziği azaldığı için doğal olarak suyu daha çok ısıtacak. Bu şekilde şimdi sıcak suyumuzu veriyor. Şimdi suyumuzu tekrar kapattığımız zaman gördüğünüz gibi tekrar söndü. Sadece içerideki pilot alevimiz yanıyor. Yani hazır konumda bekliyor. Ne zamanki suyumuzu açarsak o zaman tekrar devreye gider. Bu şekilde. Yani Chopin kullanımı bu şekildedir.